وأتوب إليه، وأسأله التوبة والمغفرة، إنه هو الغفور الرحيم. لرضا الله تعالى وللقبول، إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، على آله وأصحابه الكرام، وللأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين، وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لروح الإمام أبو حامد بن محمد بن محمد بن محمد بن أحمد الغزالي، وللروح مربي روحنا وأستاذنا محمد زيني بن عبد الغني، ولأرواح آل من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم لهذا المسجد المؤمنين، ولأرواح والدينا ووالديكم، وعلى ما نوى به شيخنا شيء لله، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبالله حولي واعتصامي وقوتي، فما لي إلا ستره متجللا. فيا ربي أنت الله حسبي وقوتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد، para habaib wa syaraif, para alim ulama, guru-guru agama, dan tokoh-tokoh masyarakat yang ulun muliakan, bapa-bapa, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, jamaah Masjid Al-Mukminin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atalallahu a'marakum. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur sampian seberataan. Marilah sama-sama kita memanjatkan puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah kita sama-sama dapat berkumpul, bermuajahah, bersilaturahim, serta bertatap muka di masjid yang kita banggakan ini. Salawat dan salam semoga selalu tercurah ke haribaan Sayyidul Wujud wa imamun likulli mawjud, habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, pengikut-pengikut beliau, ila yaumiz ziham au ila yaumil qiyamah. Kemudian ulun senantiasa tidak lupa mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya, khususnya kepada panitia dan kepada sampian seberataan jamaah pada umumnya yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk menjadi imam subuh sekaligus mengisi majelis rutin subuh Rabu di Masjid Al-Mukminin ini. Atas jasa baik yang telah diberikan, ulun hanya dapat membalas dengan doa, jazakumullahu khairan katsira, jazakumullahu khairan aufar. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas atas kebaikan sampian seberataan dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Ujar pengarang kitab yang sebelumnya kita bahas, ujar Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "فينبغي لك أن يكون قولك وفعلك موافقا للشرع، إذ العلم والعمل بلا اقتداء الشرع ضلالة." Pembahasan yang sebelumnya. Seyogianya perkataanmu dan perbuatanmu itu sesuai dengan peraturan syar'i, aturan Allah Subhanahu wa taala. Apapun pekerjaan kita harus sesuai dengan aturan Allah Subhanahu wa taala. Karena ilmu dan amal yang tidak sesuai dengan aturan syar'i adalah dhalalatun, sia-sia. Sambungannya, واعلم أن بعض مسائلك التي سألتني عنها لا يستقيم جوابه بالكتابة والقول، بل إن تبلغ تلك الحالة تعرف ما هي، وإلا فعلمها من المستحيلات لأنها ذوقية، وكل ما يكون ذوقيا لا يستقيم وصفه بالقول كحلاوة الحلو ومرارة المر لا تعرف إلا بالذوق. Imbah kita toh maamalakan ilmu sesuai dengan syariat, maka baru kita tahu, baru kita mengetahui. Imbah manggawi, maamalakan, hanyar tahu. Ayyuhal walad, wahai anakku yang tercinta, dan ketahuilah, wa'lam, bahwasanya daripada masalah yang engkau tanyakan kepadaku, ujar Al-Imam Al-Ghazali, pertanyaan sebelumnya tuh, tidak dapat dijawab dengan tulisan ataupun perkataan. Tetapi bila engkau telah sampai kepada hakikat halnya, atau setelah beramal dengannya, maka barulah engkau akan paham. Nah, imbah kita tuh baamal, hanyar paham. Rasanya nang kaya apa? Nikmatnya urang nang sembahyang subuh berjamaah kada kawa dirasakan oleh urang nang mangorok guring di rumah. Nikmatnya pian kita ni nah duduk di majelis ilmu, mana haja pian duduk di majelis ilmu. Kada kawa dirasakan rasa itu oleh orang yang kada duduk di majelis ilmu. Jadi kita kada kawa bakoyo, bah ngitu jar. Kada tahu pang rasanya. Kaya apa nyamannya duduk di majelis ilmu tu, tanang banar, tentram. Tenang, ya kalo? Duduk di majelis ilmu tu tenang jar. Utang kada tapikirakan, imbah keluar hanyar pinik kepala. Mbah bujur kalo tanang. Tenang, mana kadada urang nang baabut-abutan. Gedongkaran di sini beabut-abut kadada. Bakalahian kadada, nang kaya di pasar kadada. Orang di majelis ilmu. Itu dasar bujur diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sakinah, mawaddah, warahmah. Itu di majelis ilmu itu luar biasa. Diturunkan rasa tentram, tenang, sejuk. Nah, sampai saking tenangnya nah di belakang nah. Jar mangaruh parak AC pang, dihantamnya lih AC. Saking tenang tentramnya tah. Ya kah? Ini makanya orang nang ketuju-tuju betumbuk AC itu hati-hati. Talalu tenang kena di situ. Kada ulun bagaya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kada kawa dipadahakan kalau kada diamalakan atau dirasakan. بل إن تبلغ تلك الحالة تعرف ما هي. Kalau sudah, kalau engkau belum sampai ke sana, maka engkau belum mengetahuinya. Kita tuh kada, kalau kau belum sampai, artinya jar urang, bahasa orang bahari, belum sampai kada kawa. Kada tahu dirasa. Karena masalah ini adalah masalah dzauqiyah. Masalah nang itu tuh nah adalah masalahnya tuh dirasa. Dirasa tuh kada kawa dipandirakan, diungkapakan kada kawa, ngalih. وكل ما يكون ذوقيا لا يستقيم وصفه بالقول. Dan setiap masalah yang tidak dapat dipaham dengan sebenarnya kecuali setelah dirasai oleh seseorang akan hakikatnya. وكل ما يكون ذوقيا لا يستقيم وصفه بالقول كحلاوة الحلو ومرارة المر لا تعرف إلا بالذوق. Contoh. Maka masalah yang seperti ini tidak dapat disifatkan dengan perkataan, tetapi mesti dicoba dan dirasa. Seperti contohnya, manisnya sesuatu yang manis dan pahitnya sesuatu yang pahit. Maka hal ini tidak dapat diketahui kecuali dengan dirasai. Manisnya gula tuh, gula jar manis. Kawalah ditulis manis tuh kaya apa rasa gula manis tuh? Kada kawa. Bil kitabah kita panderkan rasanya manis tuh nang kaya ini, kini kada kawa. Pahit, rasa pahit kopi tuh. Kopi itu pahit ja minum kopi. Tapi kada kawa dijelasakan kecuali kita rasakan. Harus dicoba dulu. Ujar pepatah Arab tuh ada, جرب ولاحظ تكن عارفا. جرب ولاحظ تكن عارفا. Coba, maka engkau akan tahu. Makanya mie ada di pakapuran tuh, bila bejalan pian di pakapuran tuh ada mie di ujung tuh di muka masjid apa, Al-Muttaqin, rancak ulun mengisi majelis di Al-Muttaqin. Tulisan ganal banar, marasa maka cocok julun ini nih. Bujur, marasa maka tahu. Amun kada dicerasai, kada tahu nyaman kadanya. Gitu. Amun kada dikajut kita, pak tulak ke masjid, sembahyang berjamaah, sembahyang subuh. Kada tahu rasanya kaya apa nikmatnya sembahyang subuh berjamaah ni, kada kawa. Kada kawa diungkapakan panderan-panderan kecuali dirasakan. Marasa maka tahu. Rasa. Imbah marasa hanyar tahu. Sama lawan. Ini contoh di kitab nih. La tu'rafu illa bidzauq. Kada kawa dirasa. Nikmatnya taat, nikmatnya ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali kita sudah merasakannya. Jadi kada kawa jua kita membandingkan handak sombong lawan kada kawa. Bah, jarnya itu kada pernah lalu turun ke masjid beribadah. Inya balum tahu lagi. Mudahan diberikan, kita tuh hanya tugas kita mendoakan. Mudahan inya dapat taufik dan hidayah. Kalau melihat orang, bah, jar ini kada tahu pernah apa turun ke majelis, kada suah sembahyang berjamaah, kada suah. Padahal tu nyaman banar jar. Hah? Nyaman banar hati tu di masjid. Nya kada tahu lagi. Jadi jangan menyalahkan. Doakan aja. Mudahan kita seberataan baik, mudahan kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi kadada memandang rendah urang tu kadada. Nya kada kawa. Halawatul iman itu mun balum dirasakan urang tu, belum diberi oleh Allah. Nikmat taat kita ini nah, nikmat beribadah kita ini kada kawa amun balum dirasa, dicoba dahulu. Jadi memang harus kita pembahasan sebelumnya tu, nafsu itu harus ditekan. Nafsu harus ditekan, dihinyik, ketaatan kita akan bertambah. Naik. Kama hukiya anna inninan kataba ila sahibi lahu. Kataba ila sahibin lahu. Arifni ladzatal jima'ati, ladzatal mujama'ati kaifa takun. Sama tah, ini dijelaskan oleh Al-Imam Al-Ghazali. Ada salah seorang orang yang mengirimkan surat betakun lawan kawan. Seorang innin, innin itu orang nang impoten. Batakun lawan kawan. Arifni ladzatal mujama'ati kaifa takun. Mengirim surat nih lawan kawan nih. Wahai kawan, wahai sahabatku. Kaya apa gerang rasanya jima bakumpul tu nah. Kaifa takun, kaya apa rasanya? Betakun nang urang impoten ni betakun. Fakataba fi jawabihi ya fulan. Nah, lalu dijawab oleh kawan. Dijawab oleh kawan. Inni kuntu hasabtuka inninan faqat. Wahai kawanku, ujar nang ditakuni tadi. Aku kira teh, aku kira teh, ikam ini impoten haja. Wal ana araftu annaka inninun wa ahmaq. Imbah ikam batakun teh, jar aja yang tahun ditakuni teh. Imbah ikam batakun itu tadi, kayapa rasanya jima? Maka aku tahu ikam ini kada impoten haja, tapi plus ahmak. Ahmak itu bodoh. Bodoh. Kada tapi pintar jar urang tu. Kanapa? Lianna hadhil ladzah dzauqiyah. Karena hadhil ladzah, kenikmatannya itu dzauqiyah, dirasa. In tasilu ilaiha ta'rif wa illa la yastaqimu wasfuha bil qauli wal kitabah. Nah. Kenapa? Karena kelezatan jima itu hanya diketahui melalui rasa. Bila dicoba, baru diketahui. Jikalau engkau belum pernah mencobanya, maka engkau sudah pasti tidak akan mengetahuinya. Hal ini tidak dapat diketahui dengan perkataan ataupun tulisan. Nah, jadi kada kawa, kayapa jar rasanya nyamannya tu bekumpul apa, membajak sawah, dua laki bini, takun lawan nang sudah tah. Mences jar bahasa Abah Guru, Abah Guru Saifuddin tu, kayapa rasanya mences teh. Nah, tu bahasa Abah Udin tu, bahasa Guru Saifuddin, Banjar Indah. Nah, kayapa rasanya mences tu aja. Nah, oh, kada kawa dijelasakan dengan kitabah, dengan tulisan atau perkataan, bil qauli wal kitabah, kada kawa. Itu andakannya di rasa. Makanya tuh bahari urang ditakuni kalo, kayapa jar, kawin teh nyaman lah jar. Oh, jawabannya harat banar. Ya katahu nyamannya nang kaya itu jar lah. Apa? Tadahulu ulun pada kuitan. Tadahulu ulun bahaya daripada pian jar. Nah, tadahulu ulun daripada kuitan. Ya tahunya nyaman jar sakalinya, nyaman banar. Nah, itu. Tapi zaman wahini nih, nah, usikum wa iyaya nafsi, ulun menasihati diri ulun pribadi dan kita, utamanya ulun, keluarga, dan kita seberataan. Zaman wahini nih, ya Allah, liwar nih. Urang tu dipersulit handak kawin, handak nikah. Datang urang, bujur-bujur ja sudah urang nih, bagus aja gawiannya, agamanya bagus, taat, rajin ke majelis ilmu, gawian tu ada aja, cukup aja sudah. Datang baniat handak melamar, takuni. Pertanyaan pertama yang ditakuni, apa gawian ikam? Hah? Tapi nang paling menohok banar nang kita ni kadang lah. Barapa pian handak manjujur? Nah. Barapa pian handak manjujur? Bilanya halus. Ha? Iyalah. Bilanya halus, lewat dulu aja. Lewat dulu. Lalu, nah, kasihan kakanakan wahini tu, nang sudah sampai sudah waktunya seharusnya kawin atau nikah tu. Gara-gara jujuran, jadi bujang tuha. Gara-gara jujuran larang, lalu nang kada-kada terjadi. Entah inya kawin lari lah, apalah macam. Dibawanya ke hotel lah, apa macam. Itu, ya tadi, sebab kada tahu nang apa nang segala nang kita lakukan, min qaul wa fi'al, dari perkataan dan perbuatan harus sesuai dengan syar'i, aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kembali bebulik pulang ujar Al-Imam Al-Ghazali. Makanya perlu kita tuh duduk di majelis ilmu, tahu badadangar, mences nang di dalam awak ni nah, roh kita ni. Amunnya kada tahu karasnya hatinya, lamah sudah, lalu jadi keras, jadi batu. Urang datang, bagus aja sudah padahal urang tuh. Inya anak tuh ketuju aja pinanya. Hakun aja tuh. Tapi karena mungkin harta kadada, kurang, lalu ditolak, kasihan. Bah, pian masalah jujuran ni luar biasa. Mun dikisahakan tu lah, Sedih banar, bila ulun bahari ada kawan datang sudah. Nang kuitan ni handak mambariakan sekian sudah aku nah, nah aku sanggup. Kam sudah lulus kuliah, sadang sudah kawin. Aku sekian ada menyediakan nah. Datang, seraba selambar, seraba selambar, seisi kamar sudah ujar kuitan. Kan? Datang, badatang. Sudah badatang nih, baik sakeluargaan badatang. Tapi imbah sudah sampai di situ, sudah bahas tanggal ini apa itu, sudah. Sakalinya direm urang, "Hadang dulu, Pak Haji," jar. Nah, "Hadang dulu, Pak Haji. Ampun betakun pang ulun nih," jar. "Pian ni barapa mambari? Nah, berapa handak mambari?" Langsung melidap tu kuitan kawan dah. Itu zaman tahun berapa tuh, ingat banar ulun, kawan. Tahun 2009. Di, boh, kada jauh-jauh Siti Nurbaya itu sudah gonol banar ulun itu, kuliah rasanya ulun sudah tuh. Jadi sudah, nah, 20 juta labih pada urang udah. Zaman itulah urang jujuran daerah situ tuh sekitar 15 ja paling banyak. Sudah cukup dah sarjana tuh. Handak dibari 20. Seraba selambar pulang, lengkap lawan seisi kamar. Apa jawaban nang kuitan babinian? Uma jar, mambari seitu aja kah mambari? Nang di muka rumah tahun tadi ja dilamar urang 50 juta. Tahun tadi to pian handak mambari salawi aja lah jar. Lawan seraba selambar. Oh, jar sidin. Amun kaitu bapikir-pikir ai kita. Akhirnya bulik aja. Wah. Sampai tekatek ning ini pian saking sangkal banar tuh artinya tuh. Urang nang kaitu tuh. Ulun muar bilanya nang anak tuh dihargai nang kaitu tuh. Maka Rasulullah maajarakan, nah, paling urang nang terbaik itu adalah paling kecil maharnya, paling ringan maharnya. Walau apa? Dengan apa? Nah. Baapa jua? Coba pian perhatikan. Wahini ni memikirakan nah, pandangan manusia aja dipikirakan. Pandangan manusia nang tarus dipikirakan. Jujuran harus ganal. Imbah itu acara harus besar-besaran. Habis-habisan baacara, gedung, makanan banyak. Imbah kawin, melarat, tajungkang. Napa habis acara ganal? Mikirakan bayar ini, bayar itu, behutang ke sini ke sana itu. Coba acara tuh halus-halus aja. Ui, nang belum kawin, nah, ini ulun bapadah nang belum kawin, mun kawa tuh baacara biasa-biasa aja. Duitnya simpani gasan nukar rumah, gasan nukar motor, gasan nukar apa, baik nang kaya itu daripada beganal-ganal acara, tapi imbah acara malarat. Bujur kada? Coba pikirakan. Baapa beganal-ganal acara, tapi imbahnya lain nang urang nang dasar duit kada beseri. Ayuha sita. Ngini nang mun duit pas-pasan jua. Lalu aja tuh bamamai ulun han, astagfirullahaladzim. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini sekadar mengingatkan aja, sekadar mengingatkan fenomena zaman wahini. Coba lihati. Kada, ulun kada mengarang-arang, cuman dasar dengan keadaan zaman wahini. Iya kah? Banyak nang kaya itu tuh ulun perhatikan. Saking handak dipandang manusia, handak minta pandang manusia baik. Oh, bahari ini nah, pangantenan bagus. Oh, mewah. Oh, ini itu handak dipandang dinilai bagus, keluarga terhormat, tapi imbahnya kada memikirakan nasib anak nang kaya apa kehidupannya. Daripada bahambur-hambur nang kaya itu, perasa ulun baik duitnya diimit, nukarakan rumah, nukarakan mobil, apa macam, nah, keperluan rumah dan lain sebagainya, tabung duitnya, naik haji, bah. Luar biasa. Bawa baumroh, bawa bahaji daripada bahambur-hambur aja. Secukupnya aja. فكتب في جوابه: يا فلان، إني كنت حسبت عنينا فقط، والآن عرفت أنك عنين وأحمق، لأن هذه اللذة ذوقية. Ini tadi itu pertanyaan oleh nang urang nang impoten tadi tu. Kada kawa. Jadi halawah, manisnya taat, manisnya ibadah itu dzauqiyah. Dirasa. Dan kalau kita belum sampai, kita kada kawa. Harus sampai dulu, mencoba dahulu, dirasakan. Kayapa jar urang, kenapa sidin tu jar. Nah, ada tu kan rancak batang-batangan. Kenapa